Fidget Spinner. Papá, esto es muy injusto. Tienes que rotar las tareas. ¿Desde cuándo no de hierbas? No importa. Así es como da pierna de jardinera. Lo siento, hija. Como presidente de las cosas importantes, ahora ya asigné las tareas. Mis manos están atadas. Y las tuyas desde cuándo. ¿Sabes? Yo no recuerdo que te eligiera presidente. Hija, es que casa no funciona así. Bueno, sí lo hace.